the ocean, the largest habitat on Earth. A generation ago, the series The Blue Planet took us beneath the waves. But now we know so much more. Take a deep breath. Muito grande, não é? Sou muito grande. Olha aqui, olha isso, muito grande. Ele me dá pra ver? Estou muito grande. Sou muito grande. Keep that in your mind. Thinking of the hearts you stole. Shakes it up. You're filled with doubt.